İşğalcilerniñ mahkeme binası yanında qırımtatarlarnıñ toplaşuvı kütleviy yaqalamalarnen yekünlendi. İşğalciler 34 qırımtatarını tuttı. Olarnıñ episi keçenleri tutulğan Halil Mambetov, Leman Zekeryayev, Osman Abdurazakov, Refat Seydametov ve Ekrem Kroşnı desteklemek içün keldiler. Altı qırımtatarını Aqmescitniñ mahkemesi eki aylıq apishanege alma qararı çıqardı. Eñ azı yigirmi dördünci martqa qadar olarnı apishanede tutacaqlar. İşğalci mahkemeniñ qararını beklegende bina yanında onlarca insan toplaştı. İşğalciler Rosgvardiya arabalarınen ve avtobuslarnen kelip toplaşqan insanlarnıñ pasaportlarını talap etmege başladılar. Подошли сотрудники правоохранительных органов, попросили паспорт с собой. Паспорта как бы с собой не было, в машине как бы. И я Я установил личность. Да, я установил личность. Только что забрали еще одного человека. Какой есть ваш? Можно я пойду? Мы зашли в суд и спросили, можно ли присутствовать в суде. Сказали, что суд закрытый. После этого мы вышли и начали следовать по тротуару. И нас остановила полиция и сказала, говорит, пройдите в автобус. Мы говорим, почему? Они говорят, мы хотим узнать вашу личность. Мы паспорта говорим, давайте вот здесь мы покажем. Нет, говорят, в автобус, в автобусе проверят и вас отпустят. Tutulğanlar sırasında Qırım birdemligi teşkilâtınıñ jurnalisti Kulamet İbragimov. O canlı yayın alıp barğanda onı çekip avtobusqa alıp kettiler. Задержанных слушателей мы пока не знаем, мы постараемся выяснить эту информацию вот у сотрудников Центра по противодействию экстремизму, которые... А куда вы забираете? Он корреспондент, у него пресс-карта. Телефон, телефон сразу выключай. Soñradan belli olğanına köre, tutuqlamalarnı ekstremizmnen küreş merkezi kerçekleştirdi. Tutulğan qırımtatarlarnı Aqmescitniñ polis bölüklerine alıp kettiler. Dört vatandaşnı yiberdiler. Qalğan 30 qırımtatarına qarşı protokollar tizilip, cemaat nizamını bozğan areketler kerçekleştirgenlerinde qabaatladılar. Qural bozucılar arasında 18 yaşqa bile kirmegen Amar Abdulgaziyev bar. Bazılarını işğalci polislerge boyun egmegenlerinde bile suçladılar. Yerli polis bölüklerinde advokatlar çalışa. Avtomatlarnen silâsız kişige qarşı saba saat erte FSB hadimleri basıp kirdi. İşğal etilgen Aqyarda yaşağan yerli sakinni işğalciler Noman Çelebicihan adına batalyonda iştirak etkeninde qabaatladı. Sanki dersin o qırımtatar taburına 2016 senesi qoşulğan. Faqat uquqiy ceetten bu kibi batalyon büyük cenk başlamadan evel da yoq edi. Aynen o vaqıttan berli işğalciler bu uydurılğan davalar boyunca insanlarnı tutıp mesüliyetke çekmege başladı. Aqyar sakinini FSB tarafından tutıp bu cinaiy davada qabaatlağan eñ az 16 kişi sırasına dahil ettiler. Oña 15 yıl apis cezası berile bile. Rus işğalcilerini lânetlegeni içün bir yıl içinde üç defa işğalciler tarafından tutuldı. Yaltada vatandaşlıq naqliyatı stantsiyasında turğan bir er adamnı tutıp rus ordusını aqaretlegeninde qabaatladılar. Bundan da ğayrı 35 yaşındaki Yaltalığa qanunsızca eki protokol tizildi. Qırımda Ukraina prezidenti temsilciliginiñ malümatlarına köre bir yıllıq büyük cenk devamında rus işğalcileri savaşqa qarşı çıqışları içün tahminen 239 qanunsız dava açtı. Esasen para cezaları berile. Umumen endi 2 million ruble para cezası berildi. Bazılarını apishanelerge atalar. Qanunsızca tutulğan Yalta sakini işğalciler tarafından üçünci kere tutulğan üçünci qırımlı olacaq. Odessada qırımtatarı Asan Seydametovnen sağlıqlaştılar. Bazar ertesi künü o Ukrainanı mudafaa etkende çatışmalarda vefat etti. Ukraina askerinen sağlıqlaşmaq içün Ukrainanıñ çeşitli yerlerinden dostları ve yaqınları kelip çıqtı. Cenaze Odessa mezarlığında ötkerildi. Asan Seydametovnıñ ömür arqadaşı, dört qızı ve bir torunı qaldı. Asannıñ qorantası keçken seneniñ mayıs ayında işğal etilgen Herson vilâyetinden Odessağa köçti. Mında olar zor şartlarda yaşay. Qorantanı destek etmek istegenler ekranlarda körgen bank kartasına maliy yardım yollay bile. Ukrayina Silâlı quvetleri Soledardan keri çekildi. Bu aqta Ukrayina Silâlı quvetleri Şarqiy bölüginiñ spikeri Sergiy Çerevatıy bildirdi. Aytqanına köre, bu kibi keri çekilme Ukrayina askerleriniñ canlarını ve sağlıqlarını saqlamaq maqsadınen kerçekleşti. Olar endi yañı pozisionlarda bulunıp, rus işğalcilerini yoq etmege devam ete. Çerevatıynıñ sözlerine köre, Ukrayina mudafaacıları esas vazifeni becerdiler, Donetsk cebe istiqametinde işğalcilerniñ ilerilemesini toqtatıp oldılar. Endi cebe tüzleşti. Soledar şeeri ise işğalcilerniñ areketleri sebebinden tamamen viran etildi. Bahmut taraflarında eñ sıcaq çatışmalar devam ete. Andaki Ukraina mudafaacılarını Şarqiy arbiy bölügi komandanı Aleksandr Sırskiy ziyaret etti. O, askerlernen beraber cebe vaziyetini analiz etti. Sırskiy Ukraina askerleriniñ qaramanca küreşkenini, mudafaa kerçekleştirgenini ve işğalcilerniñ iç bir stratejik muvafaqiyet elde etemegenini qayd etti. İşğalciler ise top mermilerinen saldırmağa devam ete, Avdiyivka, Bahmut ve Maryinka taraflarına keçmege tırışa. Ukraina Baş ştabında bildirgenlerine köre, Ukraina askerleri sekiz şturmnı toqtatıp oldı. Amma rus idareciligini askerlerniñ can ğayıpları meraqlandırmay. Olar qanunsızca Rusiye topraqlarına çıqarılğan ukrain siyasiy mabusleri arasında cenkke yollanıla bilecek insanlarnı qıdırmağa başladı. Zokrema, в Краснодарі відбувається активне вербування таких осіб до складу приватної військової компанії «Вагнер». Більшість українських ув'язнених незадоволені примусовою зміною становища та зневажливим ставленням до них російських ув'язнених. Найбільш активно закликають до участі у війні проти України людей, які відбувають покарання за тяжкі кримінальні злочини. Moskovalılar yuquğa dala, partizanlar uyana. Ukraina istihbarat hızmetiniñ askerleri Herson vilâyeti işğal etilgen Novaya Kahovka rayonınıñ reydini kerçekleştirdi. Yerli partizanlar ve mahsus bölüklerniñ yardımınen ruslarnıñ idare merkeziniñ ne yerde yerleşkenini belgilediler. İşğalcilerge ne Dnipro yalısında yerleştirgenleri mayınlar, ne de fortifikatsion qurulışları yardım etmedi. Ukraina askerleri işğalcilernen doğru çatışmağa kirip, el bombalarınen rus komandanları yerleşken binanı patlattı. İşğalciler qorqudan bölüklerniñ yedek askerlerini, aviatsiyanı ve bronetehnikanı dail etti. Bu Ukraina istihbaratçılarına işğalcilerniñ yerleşim yerini ve tecizat yerleriniñ qayda olğanını ögrenmege yardımcı oldı. Ukraina askerleri işğal etilgen topraqtan yanına esirlerni alıp, Herson vilâyetiniñ sağ tarafına keçtiler. Bazальтових стовпах, Олешківській пустелі. Filmler yerine Ukraina prezidentiniñ çıqışı, hakerler işğal etilgen Qırım ve Belgorod şeerlerinde bir qaç eglenceli rus telekanallarınıñ yayınını devirip, Ukrainanıñ Birdemlik kününe bağışlanğan Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskıynıñ çıqışını kösterdi. Anda Ukraina lideri bugün bütün ukrainlilerniñ qaramanca topraqları içün küreşkenini tarif ete. Ukraina prezidenti muracaatınıñ videosınen Aqyar ve Aqmescit sakinleri paylaştılar. Кожне місто рідне, кожне село рідне, кожна вулиця рідна. Навіть якщо ви там ніколи в житті не були. Короче, на ТНТ идет сейчас. Кривого Рогу.